Andase ekkán hotá hoila, murar mazé duñri duñriyóre zan dile noóibo. Duniyar diplomas loiyóre dase duñra foribó. Duniyar mazé hátiyar dóijje de faátir, faát zibá niki diplomasi loi kéla, íbaye zeilla niki oinno faát ókkol debalor mazé Rohingyar president, Rohingyar secretary, Rohingyar segum, Rohingyar raigum buli hoi hoi debalor mazé lagai di diyóre, signboard di diyóre, office kúli boi tái fare. Endilla hátiyar dóijje de faáti ókkolor zimmadar ókkol baár decór mazé, Iuropor mazé, zaga ba zagar mazé endilla boi fare né, endilla duñri fare né? Noóito honó to Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbattu endilla activist, endilla degree ola, endilla PhD ola, endilla LLB ola manúic honó nái de noó to, nuañre fán to. Kintu honikka thaimor uore muúntu niyeli nofaredde. Kiyólla? Íba hon faátor manúic de tolla niyeli nofaredde, hátiyar loiyóre nizor right tuadde tolla. Buijjó né? Habos holom loi zibá niki right tuade asé, deká uá duniyar muúntu, toi íba duñri fare de muúntu. Ubar nam loiyóre, faát kúliyóre duñri nofare. Toi one hár thaimor mazé barbar aiyóre elzam lago de yían. One dase añáttu aró házar gunná buzó de éçe bútor. Te aziya one aiyóre dase ze elzam ín lagor, ín dase ducmon ókkole laga de elzam ókkol zin one gura gura mikká goríyore hotá hoiyó de asó, ín honó gura gura elzam no, beci dhoóñr dhoóñr elzam ókkol one lagaiyó de. One ítarar bútoror manúic, ítarar faátor manúic, ítarar loi wada hát goijjó de manúic, ítarar zimmadari elanor sáte tuáñre diyé de endilla uggúa zimmadar manúic. Ói baade one aziya ze golotigín social mediar mazé aiyóre dahái dor, zin goloti dahái dor, ín sóiyi né náki gair sóiyi yían koumottú fusár loicó. Kiyólla koumoré buzáiyo de tálla. Social media zin WhatsApp gurupot manúic asé de, manúic ínoré bisar ín diyó de tálla buli ítarattú fusár loicó. Ín honó ARSAr honó zimmadare onoré juab dibo de noó. Kiyá tuñí honó juab bisar ín, sual ín ítararé no do. Tuñí diyó de haré? WhatsApp gurupot zin niki manúic ókkol asé, ínoré diyó de. Toi ítarattú fusár loicó sai. Duniyar kanunor mazé zin hátiyar dóijje de manúic asé, ítarar faátor manúic diplomasi loiyóre ofis kúli zaga ba zagar mazé duñri fare né? Yían one fusár loicó sai. Te ín hondilla elzam ókkol lagodde. Toi ar hondilla faát ókkolore tuñí welcome zanodde. Zine ze faátottú niyeliyóre beimani gorí, munafeki gorí niyeli giyé goi, manúic únore bukot loi zodi ham goittó soódde gile, manúic ún yar age faátot accíl, ítarar loi dúkabazi gorí, beimani gorí, munafeki gorí niyeli aiccé de endilla manúic no ún. Ún loiyóre zodi muúmikká ham goittó soódde gile, honókkan ham gorí faribá né? Ze honókkiya. Únor kualor mazé munafekor mohór lagi giyé de no né? Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba Arkanor zobinor mazé sabet kodom asé de no né? Íbaye hár thaimor mazé dua goré de no né? ARSAr loi ze beimani udde munafeki goríbo, Allah íbare hálak gorí felók buli hoiyóre ARSAr commander in chief e dua goijjé de no né? Hálak no goilleyó koumor muúntu aiyóre de asé lantan óibo, beizzoti óibo. Yían endilla beimani goijjé de, munafeki goijjé de, ARSAr loi manúic ún óiye de onorá deikkó de no né? Te e zagar mazé onorá ín goródde ki añí to buzí no farir. Náki nize baze ók hotá hoi felodde, nize baze de asé koumor muúntu sobut dodde. Náki ar hondilla báfana loiyóre de asé, hondilla de asé buzáibolla koumore soódde. En thaimor mazé, Arkanor mazé ehón Bormar hókumote Mok hoó de íba añárar main ducmon de yían duniyai odde. Ruáingga koume buzí faribólla buli eri di diyóre zargói de yían sóge dekódde no né, larái nogorí zargói de no né, honó laráir mazé nofariyóre zargói de no to. Kiyólla deká mutafek, bídiyo mutafek, fotó mutafek, hóbor mutafek, demak diyóre buzí sailé larái nogorí zargói de yían buzá forer. Te ar Bormar hodún hodún de asé dhoóñr dhoóñr siyasotdar manúic ókkole sinta báfona gorédde no né. Bormare ICC r keisottú de, ICJ r keisottú basaibólla Min Aung Hlaing no, Bormar decót de borbad ói zaiboi de ekkuare, keis íba zodi oke ói gile mottor, elan di félaile mottor keisottú, fáisala di félaile mottor. Te yíanoré basaibólla beggúne sinta gorédde no né. Min Aung Hlaing to zaibo de zaibo. Kintu éçe fúañti fúañti Bormar decót de borbad ói zaibói de yían dekédde tolla no, aziya hoto dóilla part ókkole hoto dóilla defense ókkol gorédde duniyar loi dekódde no né. Toi zagar mazé aziya añárar koum endilla hálotor mazé aigiyé goi. Gór nái, nizor gór táki góror mazé tái no farer, nizor zobin táki zobinot tái no farer, mura hañsa hañsa zurer. Thaim ibár mazé zodi añára Rohingya koume eéñte ducmon ókkole faáthafáthi gorédde, attack ókkol gorédde, elzam ókkol lagadde, ARSA hoóde ibáre bonno dóre fán óigiyoi goi. Emottá zodi one ARSAr bútore zodi zimmadar ói baade, diplomasir zimmadar ói baade, one ettottor elzam ókkol zodi lagodde óigile, one zimmadaror mukóttu, iín to cóñço hotá noó. Hári dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ye de asé sóiyigan fottí uggúa añárar Rohingya báiyaindóre sóiyigan de asé buzíbolla, sóiyi koumot de asé ham gorí faribólla Allattú dua goríba. Salam.